Tere! Tänases Digitarga saates saame teada, mida on võimalik iga ühel ära teha selleks, et meie majapidamises oleks võimalikult hea wifi levi ning kuuleme ka uuest lahendusest, mis aitab sellel veel paremaks saada. Tere, Maria! Räägi mulle kõigepealt sellest, millest üldse sõltub, kui hea wifi levi meie majapidamises on. Wifi ühendus sõltub ruuteri asukohast. Mida kaugemale me ruuterist läheme, seda nõrgem on ka signaal. Samuti võivad meie ühendus segada teised wifi võrgud, paksud seinad või muu koduelektroonika. Kuigi wifi ühenduse toimimist ei ole meil võimalik alati 100%-liselt tagada, siis saame ära teha teatud tegevusi, et oma majapidamises võtta sellest siiski maksimum. Näiteks on hea paigaldada ruuter alati kodukeskpunkti, et see oleks võimalikult lähedal kõikidele seadmetele, mis soovivad wifi ühendust tarbida. Mõistlik ei ole paigaldada ruuterit teiste elektroonikaseadmete lähedusse või nende taha kitsasse kohta peitu. Samuti ei ole hea mõte panna ruuterit metallkappi, mis ei lase sealt signaali läbi. Telia on käivitanud nüüd ka uue lahenduse, mis kannab nime Smart Wifi. Mida see üldse endast kujutab? Smart Wifi võimaldab laiendada Wifi leviala, tugevdada signaali ning see on eriti oluline just suuremates majapidamistes. Kui ma soovin nüüd seda Smart Wifi enda majapidamises hakata seadistama, siis millised on need esimesed sammud? Esmalt ühend Smart Wifi ruuter. Ruuteri ühendumine võib võtta kuni 15 minutit. Seejärel ühenda Smart Wifi laiendaja võrgukaabli abil kollasest LAN-pesast ruuteri kollase LAN-pesaga. Ühenda toite juhe laiendajatega ning lülita seejärel seade sisse. Nüüd, kui mul on Smart Wifi ära seadistatud, kuidas ma peaksin need võrgulaiendajad enda majapidamises paigutama? Esmalt tuleks võrgulaiendaja nüüd ruuteri küljest lahti ühendada ja leida sellele sobiv koht. Soovituslik oleks seadmed paigutada kolmnurkselt, et tagada nende vahel parem ühendus ning need võiksid olla vähemalt meetri kõrgusel põrandapinnast. Hea oleks jätta seadmed nähtavale kohale, et nad saaksid oma vahel paremini suhelda. Kui sinu kodus on mitu korrust, siis hea oleks panna igale korrusele vähemalt üks wifi laiendaja. Kui sa oled oma seadmetele leidnud hea asukoha, siis nüüd on õige aeg alla laadida Smart Wifi app. Smart Wifi appist näed sa ära, kas sinu seadmete võrku ühendamine oli edukas ning saad sealt ka edaspidi oma ühendust hallata. Ja lõpetuseks, kui mul on nüüd soov Smart Wifi endale saada, mida ma pean tegema? Kui ka sina soovid oma koju stabiilset wifi ühendust, siis Smart Wifi lahendus on selleks suurepärane. Smart Wifi lahenduse saad tellida endale Telia veebist või meie esindustest. Nagu me just kuulsime, saab iga üks meist ära teha palju selleks, et meie majapidamises oleks võimalikult hea wifi levi, mõeldes näiteks läbi, kuhu me oma seadmed paigutame ja soovikorral haarates kinni uuest lahendusest, mille nimeks on Smart Wifi. Meie soovime sinul ilusat päeva!